receta médica. Decreto 178 del 12 de junio del 2001, artículo 304. Toda receta deberá cumplir con los siguientes requisitos generales. Aspectos generales de la receta: nombre de la institución, nombre del paciente, número de seguro, nombre genérico y comercial del producto, concentración, forma farmacéutica, vía de administración, forma de uso, firma del médico con número de registro profesional. Una orden escrita por un médico profesional para que un medicamento sea dispensado a un paciente. Partes de la receta: encabezado, fecha y lugar, datos del paciente, inscripción de medicamentos, instrucciones y firma y sello del médico. ¿Qué se debe vender con receta? Psicotrópicos, estupefacientes, barbitúricos, antibióticos, no tópicos, abortivos. Las recetas tendrán una vigencia vigencia de las recetas. Las recetas tendrán una vigencia máxima de 30 días calendarios. Medicamentos controlados en una farmacia con contenido de psicotrópicos y estupefacientes. Solo se podrá prescribir un medicamento. Los productos vendidos sin receta médica. Los productos que se venden sin receta médica que sean dispensados en las farmacias en un envase diferente al original deben ser identificados con un marbete o etiqueta que señale lo siguiente: cantidad máxima de medicamentos controlados que se pueden dispensar, medicamento cantidad máxima de días, recetas de estupefacientes parenterales 5 días, recetas de estupefacientes no parenterales 15 días, recetas de psicotrópicos 30 días, recetas de barbitúricos 90 días. Las recetas de sustancias controladas. El farmacéutico que dispensa el producto está en la obligación de indicar en la parte de atrás de la receta el nombre comercial del producto que dispensó, su firma y número de registro. Las recetas de uso prolongado. El médico prescriptor utilizará la receta de uso prolongado, la cual es válida para 3 días, prescripciones de un mismo medicamento correspondiente a 3 días. Cuando no se dispensa toda la receta, se dispensa la cantidad solicitada por el usuario. Se emite una copia o transcripción textual sellada. El tiempo que debe reposar la receta en la farmacia. Deberán reposar en dicho establecimiento y deben ser enumeradas y archivadas cronológicamente por el término de 1 año como mínimo. Firma al reverso. Todas las recetas dispensadas deben ser firmadas al reverso por el farmacéutico. Las recetas dispensadas en las farmacias siempre se deben de reposar como mínimo 1 año, por lo mismo que son recetas especiales que uno tiene que tener mucho cuidado. Más que todo eso sirve para el control, para que sea todo controladamente. A ver. Ahora, siempre se dispensa la cantidad solicitada por el usuario. Las copias o las transcripciones de las recetas refrendadas por los farmacéuticos siempre deben ser aceptadas en todas las farmacias, tanto pueden ser farmacias privadas o farmacias estatales del país. Estas copias siempre se tienen que guardar con recelo, porque son transcripciones textuales que tendrán la misma validez que una receta original. La emisión de copias o transcripciones de la receta no aplica para productos con contenido de psicotrópicos y estupefacientes.
Ya, estos medicamentos de psicotrópicos y estupefacientes se tiene que tener también con mucho cuidado y con mucha cautela. Eso es todo. Muchas gracias.